Shalom, hora sa manginang, pajupang musita di program tahun, ima program ibadah minggu, di sada Februari 2026, minggu Septuagesima, manang 70 hari adorang soha heheon. Jamitata, diana sian kitab Evangelium Matius, bidul 5, mamuk kasian ayat sada, tolas ayat 12, di bagasan topik minggu, martua di bagasan Tuhani, atau hidup berbahagia di dalam Tuhan. Turpun jamita boita jaha di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Matius bidul 5 namanginang ima bagian awal nama joloi jamita Yesus di atas didolok namat saya terkenal. Di guari do bidul 5 beatitudes manang ucapan-ucapan bahagia manang akahata mertua. Ala hata mertua di hata gorik di guari mai beati bentuk jamak sian hata beatus nalapatanna mertua. Sasitong namanginang lungun doroh ni Yesus ditikina pasaton jemita naon alanan nunga jumuro di BGI na barita taringo tuna ditakku pala Rom si Johannes Pandidi alana apala keluarga na dope si Johannes Pandidion omak na sida si Maria do si Elizabeth marhaha maranggi alai tung di bagasan hamon ni roha Yesusi na tahu do ibana pasahatu jamita namat sayune bahkan sahala Mahatma Gandhi pejuang kemerdekaan rakyat India nama rugamu Hindu ibana sampai terkesima ibana mangida jamiton pola do dido ibana jamiton do na menginspirasi ibana memulai gerakan ahimsa ima perlawanan tanpa kekerasan nah taberang mah haturangan diturput tadi son ayat tolo manginang ima hatuau nihala na pogostondi. Di zaman Yesus adong do sada prinsip na diajarhon akka guru dohot si boto surat tu akka bangsa Israel. Martua mahala na mamora di partodion, ai gabe partoha maibana di paradaiso. Berbahagialah orang yang kaya hatinya sebab dia akan mendapat tempat di taman Firdaus. Mamora di partodion di son tudos mon molo tu istilah zaman sonari godang pahalana, ringgas mangurupia kajolma, ringgas mangula akan adenggan tu akan natoro. Jadi mula neng masuk tu surga do hita ikon godang ma pahalata godang ma akan adenggan na tabahen di nguluta semakin banyak pahala semakin besar peluang masuk surga. Nah pengajaran ni Yesus ni terpukon marasing do sian pangatusian ni gari ada kebalikan ni sian ajaran ni do na di pasak Yesus martua mahala na pogos tondi inebana lapatan na jol mana so adong pahalana dang adong nabui di pangasau ni bana laho pasti toko dirina dia do poni di bata ala ni gabe mar pangasedean mai bana tu di bata di pasahat madirina hibul tu di bata saguru tu Tuhanima hosa dohot nguluna ondo nagabe inti di pengajaran ni Yesus berserah dang arung naboy tapangasahon sian dirita laho pasti toko dirita dia do pani debata dang alani pambahinata asaboy hita taruli saat hita tu surgo holan alani asini rohani debata ro hita saat tu surgo ayat obat hatuau ni halak na marsa roha nani do na marsa roha di sona manginang dada marsa roha alani hamatean manang aguan arta alai marsa roha alani situasi dot kondisi humaliang na gudang ni dosa na masa nama bain hirana so adong be diar gahojol mai Kristusi marsa doroha alani kondisi ni alam naung lam sega alani ula-ula ni akajolma marsa roha ala dang adong be holong di hita jolma taida mana masa di barita na berburu na manginang adong anak mabunuh omakna holan alani handphone mangido handphone anak naon dang dituhore omakna ala dang adong marhepeng ujung na muru anak naon las di pamate maknai mulo ta pikir manginang nang buhana mah hape parnguluanon zamana haruna ta hongulu sadarion hira swarga be hosani jolmai bahkan seorang anak sanggup membunuh ibu kandungnya sendiri hanya demi gengsi di baga-baga di batado tu hita akan marsa roha di pertibion didok di buku pengukapan bidu 21 ayat obat jadi apusan di bata mana sa ilu-ilu nasida sian mata nasida dang adong bihamatean nang arsani roha nang angguk-angguk nang nahasit dang disibe ay nung ngasal po na parjului inna na dia 5 hatuaw ni halak na lambok marroha di sonon dada nagabe dohonon jol managale manang napasrah di panguluan na lambok marroha di son tudos mau songon kuda liar naung di jinak kutuan na dang magu gugunai teta do ibana bertenaga alai nunga boy be di kendalihon diorom gugunai di tonahot tu hita asal lambok marroha ala dang porlu be hita marsiranggut manang margulut di portibion ay nunga di jakot Kristusi hita jala didok musidisi ay tenon nasida do tanon mereka akan mewarisi bumi dan didok disi merebut bumi jadi kita tidak perlu berebut dang nanaeng marsiranggut manang margulut hita di hasianganon ay nga anong teatenak di hita siya di bata
Nunga adong warisan tu hita. Warisan itu bukanlah sesuatu yang kita terima dengan bekerja dengan otot, tapi kita terima dengan cuma-cuma dari Allah Bapa. Jaladang portibio na tenota haduan, alai portibina baru, langit baru, bumi baru, Yerusalem yang baru, di mana Yesus akan memerintah kerajaan 1000 tahun dan kita adalah warga-warganya. Ai di portibio na manginang jolman ala marroha di degedo, marleado mendapatkan perlakuan yang tidak adil dan dibuat semena-mena. Ai dilagui pe di do ai pertangisan do anggo portibion. Nah ayat onom hatuaun ni halak na mangkirim di hati goran. Arong do paddohan ni halak bata na mandok si sogo do na pasahaton hati goran manang hasit tongan. Zaman sonarion dang lebih halak dipaingot. Orang tidak lagi mau mendengarkan ajaran yang benar, tetapi yang enak didengar. Jala lam godang do taida aka pemimpin nasala mempergunakan hawa sona. Lam torok do aka pergabus do panipu dang olo benasida dipaingot asa pa warod dirina. Jala las olo dianggap nasida aka jol manama misangi songon batu sandungan. Napa badia dirina na munafik jala sok suci. Alanion olo magabedang sabar behita mamereng aka parangin ya ka jol mon. Si pata saya suku-suku do rohata buasa ma dipasok bude bata aka jol masih songonon. Buasa nang olo tuhani mamisang asa mami termuba be rohana. Didok dia onom martua mahalak na mauas male midah hati goran. Dang didok diisi halak na masihol manang na halak na penasaran di hati goran. Lapatan na ikut jalodo pabusurun na mauas male. Rasa lapar dan haus tidak bisa ditunda, harus segera dipuaskan. Oleh karena itu percayalah, tidak lama lagi Tuhan akan menegakkan keadilan dan kebenaran. Uhumon nama sude akapardosa jala pajonjongon nama hati goran di portibion. Ayat itu hatuau ni halak na para siroha. Adong suku-suku songonon, buasa ma ikut burju hita tu jolma, buasa ikut gabi para siroha hita. Buat apa kita berbuat baik? Buat apa kita bermurah hati kepada sesama manusia? Alusna manginang ala nunga parjolo Jesusi pasahaton asini rohana tu hita. Patuduan holong na tu hita. Pola ro ikon mati ibana di hau pinar silang, holan lahu manobus dosatta. Sianon gabe tatadda ma holong na tutui, asini rohana sasitongi. Molo dung tatadda holongi, do asini rohai sonari hita mana pasahatoni tudongat tajolma. Di Efesus 5 ayat 2 didok jala parangeo kamu maha holongoni songon Kristusi nama kaholongi hamu jala dilehot do dirina humo kopita gabe silua jala pelian bahen uap na khusus tu debata. Matius 6 ayat 1:15 karena jika kamu mengampuni kesalahan orang Bapamu yang di sorga juga akan mengampuni kamu. Tetapi jikalau kamu tidak mengampuni orang Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. Ayat walu didok hatuau ni parrohan na iyas. Nah didok na parrohan na iyas isona manginang ima halak na so ambisius di ngoluna. Ambisi untuk mendapatkan sesuatu terkadang menuntun kita untuk menghalalkan segala cara. Termasuk diantarana halak na malo mabuat rohani donganna. Burju penasida ala na adong dona di igil nasida. Mereka memiliki agenda tersembunyi atau istilahnya adong udang di balik batu. Didok Yesus tu hita, molo olo dok ma olo, molo daung dok ma daung. Molo salah dok masalah, molo sitong dok masitong. Unang taulahun memutar balikkan fakta. Ai di debata doi. Allah melihat jauh ke dalam lubuk hati manusia yang terdalam. Boto onna do na iyas manang naso iyas rohata. Apakah kita mengasihi dengan tulus atau kita hanya berbuat baik karena mengharapkan sesuatu sebagai balasan? Ayat sia hatuau ni halak si bahed dame. Si bahed dame ima halak na ringgas pada mehun akan namar salisi. Dang holan dihata alai do ditindakan. Si bahen dame ima halak na soolo marsaur do takka jolma na jojot pahata-hataun halak. Dang jolma parbada, jaladang olo marmusu manang marsual do takka dongan na jolma. On masada sikap manang parangin ni halak na targor anak ni dibata. Molo tarajumi do derita anak ni dibata, ikut tudos do parangeta songon dibata. Ima si buat dame. Ayat 10-12 on mahatuon ni halak na dihisahi halak ala ni hati goran. Didok di hati Indonesia dianiaya manang na pina buru-buru jolma inna. Na didok na dianiaya ndada alani hasal atas sendiri manang alani dosata. Alai alani haporsiata do. Jojok do dibungkam manang disingkirkan aka halak na pasahatun hati goran. Mengapa banyak sekali orang-orang yang menyampaikan kebenaran sering mendapat ancaman, dibungkam bahkan sampai dianiaya? Karena kebenaran yang kita sampaikan akan membongkar kepalsuan dan kebohongan mereka. Kebenaran akan mengungkap warna asli mereka. Didok di simuse ay dinasira do harajon ni banua gijangi.
Dang adong jolma aka na perdosa, panipu, pergabus na masuk tu surgo. Holan aka halak na tigor marroha dosa hatu si. Ay Yesus ipe ditakup jala di pamate do ibana, ala di pasat ibana hasitongan manang hatigoran. Macai posiro hatana tu halak parise. Didok di Matius 15 ayat 7 didok ibana sonon. Hamu pangasi nasi tongdo dapat dihamu hata nasi nurakon ni si jasaya dan didokna dipasang pamangan di bangso ondo au ale anggorohana daudu sianau inna alani hatanion gabe tubuh masakap ni rohania sida naing pamate ho Yesus ala dibongkar Yesus tu warna asli sida aka pangasi atau orang-orang yang munafik songoni nang si Yohanes Padiri di pamate do ibana ala dipaingot ibana si Herodes Antipas na pasautun ang giburuna gabe istrina dan terima Herodias istri si Herodesi di hatan si Yohanes Padiri ujung na marsaka may ibana buhat carana asamate si Yohanes Padiri jala di son dipasingot ni Jesus adong do resiko tu hala na pasahaton hasitongan alai pos marohatta daudo ubalga jabarta di surga maribakon resiko di portibion upah kita jauh lebih besar di surga dibandingkan resiko yang harus kita tanggung di dunia sebagai orang yang menyatakan kebenaran. Songon panipula manginang Matius 5 nagabi turpuni jamita ta sadarion ndada songon syarat manang cara asaboy hita satu surga alai on mana dihirim Yesusi siak kita aka anak ni dibata ikon gabe jolma parholong jala para siroha do hita ay parholong jala para siroha do dibata amana di surgoi jala gudang do tantangan dina mangulahon sakap ni dibata di portibion alai pos marohata songon topi ni minggu tasadiron hidup berbahagia di dalam Tuhan ada kebahagiaan di dalam Tuhan adong do dibata na mangaleon hadameon tu hita halak na manadikon dibata holan alani mangaluli hadameon do tasonangan di portibion dang na lahodapon na hadameon ni holan halak na pasahato dirina do hibul tu tangan di dibata ido na dapotan hadameon Matius 10:20 ayaha matong gunana di jolma nang lia portibio diomo anggo mago do tondina aha matar lehot jolma bahet tobus ni tondina inna dalam bahasa Indonesia dikatakan apa gunanya seseorang memperoleh seluruh dunia tetapi kehilangan nyawanya dan apakah yang dapat diberikannya sebagai ganti nyawanya alania manginang saya jumolo malului hamu harajoni dibata do hati gorana dungi tabahanon na do sudi akka odeng tuhamuna amin. Imajina boy bagi kami, mudah-mudahan boy mau mangurupiah kadongan di dalam para dehut jamita di mingguan. Shalom, Tuhan Yesus memberkati, mau lihat